Nihêniya daşikandinên mezin hindek cihên bazirganî çi ye? Beşek cihên bazirganiyên mezin berdewamî over hene û caran buhayê kelûpelên xwe erzantir ji buhayê kom difiroşin. Ev jî bûye eger li vîna bazarên dî kêm bibît û bi sedan markêt û dukan bêhne dayê xistin. Xwedankarên ziyanvêkeftî behs li nihêniya van cûre daşikandina dikin. Ev e çend dikana ezil kir. Bira tesîrên mirovîtiyan û sihra dolar ya giran kirî û ev bilane û ev giran de hema rastî bi xwe dê çi sihrê nehêla. Yanî here sehkê yanî hinde tişt hinde sihrê tê ve yanî şerîke bi xwe dîn dibin yanî dibêjin ev ev sehbete nîne çi erda nîne. Lê çî meselen hêkê kirî tabeqa hêka bi 3000 û bûyî 4000 çûyî bi xwe dê bûyî bi 4000 çûyî dê dede bi 3000. Ev sehbete nîne anu ke tesîra li me kirî tesîra li vî kirî şûl nehêla li vî şarê. Xwedê wekîle şûl nema. Yanî em nizanin em çi bikin. Ber me ciya berz Xwedê wekîle ser vî destdorî bît Xwedê hindî em mirov kêşît heta heyva sê çar di mirov ezil kedin. Dikandarê heydê biştin li Elwa 500 dînara 700 dînara bacank û li Dihokê marketek meselen du sê mezin in îmlaq in dest pareyê destî de hey dene bi ribekê. Yanî heke xelek hizir ket ev feswaqa dê faydekî gehîn te hindeka çê dibîtin dewrûberî tu yî ana malê dewrûber dê faydekî jê bînin. Bes wizareta marketê li Dihokê heyîn. Çi dibît ew quwet nebît, ew pare nebîtin, ew ê marketê amilêt heyîn, wê marketê zerîba heye, ev marketa xirê têne ezilkirin. Yanî li cira rêqabî li Dihokê bo çi heye? Bes bo girankirina tiştî. Ev li ser medyayê taxbendê çît sinavekî çêke dê bişt ev e me ji 10,000 re kire hezar. Licnek heye li vî tiştî biçît. Erê pa çawa yanî heke berî nike ser vî 500 a bo vî da bi 10,000 a. Yanî meqûl nîne. Barke min yanî a gulê bûy malekê tereksûtekê kirî hezara xîret nekir bişot. Got tayê girantir ew kare tereksûtê pîs bûy havitî çûnekî diyê kirê. Peyvdarê Rêveberiya Çavdêriya Bazirganî li Duhokê jî dibêjit, Em dîvçûna bihayê rasteqîneyê kelûpela di bazarî de dikeyn û her cihekê daşkandinan jî bidanît, pêtiviye li destpêk agehdariya me biket. Babetê daşkandinê di bin kontrola me ya rêveberiyê de. Her cihetekê vê daşkandinê biket lazim e li destpêkê bêt razîbûna me werbigiret. Şinî daşkandinê li ser kel û pelê xwe biket. Eger jî ne dête hejmartin wekû serpêçîkar û dête sizadan. Babetê cêwaziya bihayt navbera kel û pelî de lê firênmayê wezareta me dibêjitin di her bazarekî de an bazarî de bi giştî lazim e bihayê hemî şimekî an hemî kel û pelî wekî yek biteve. Lê eger biraderekî an jî firoşyarekî divêtin kelûpelê xwe bi bihayê erzantir bifiroşitin ew çên bijî me te aîdê birader ye. Erzankirina bihayê kelûpela hêviya xelkê hejar û destkurt e. Lê beşeka daşkandinên cihên bazirganî guman ser dirust bûye. Xwedan markêt û dukan jî dibêjin, ev e planeke ji bo dayêxistina cihên me û girtina dergehekî rizqiyê li ser xelkî. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peya, Dihuk.